Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan arena at taga Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Napatig kanyak dagiti kakabsat ko, ngam dimteng ti gundaway, anaibos ti pasensya kadakwada, gapu ta aglablabasdan. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Rina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Lakay, adda ko makidawakan ka, numabalin Anya day ta, bakit? Kaya't nga min dagiti kakabsat ko ti umay ang trabaho dito'y syudad. Kat imbes nga agabang da, dito'y dalat ta ko man balay ang makipagnaad. Numan nugot ka Damat bakante a kwarto. Di, sige. No kaya't damat ti umay ditoy. Isuda pa'y ti agnaid kadagiti do a bakante a kwarto. Total, awang pa'y matanak ta. Agyaman nak alakay, tayo manugot ka. Awanan nyaman na, bakit? Tapno makatulong ka mat kadagiti kakabsat mo. Hello, Nurin. Hello, Manang. Kumusta? Nakasaritam ka din ni Manong Jason? Wan, kat imanugot adito'y kayo pa'y laang nga agnaad kin ni Gordon. No kasta, sumangat kami nga rudan ka ni Gordon, Manang. Kat da kayo mano kaya't yun ti sumangat. Basta imanugotan ni Jason adito'y kayo nga agnaad. Tangay manugot matan, Manang. Sumangat kamin. Ala, si kati makaamo no rin. Agan-anad kayo, iti panagbiyahe yo. Nukas na, agpada kayo anaawat iti nag-applyan nyo a department store. Uwan manang, katrubyan minti ag trabaho. Nasayat nga ron naala kami adagos manang. Ay kat say-saya atin yung nga ron ti trabaho yo iti kasta, agbayag kayo. Uwan manang. Ala nga rudan, maturog tan ang masapa Gordon. Iti kasta, masapa tamat nga agriing inton bigat. Uwan, manang no rin. Ne, si ka lang arudan tinagluto. Kita, si ka man yung tagin inaw. Imbagam kumamot akadagiti kakabsat mo, taiso dati aginaw. Ay, bayamon, syakon. Ay, una yan. Kalpasan ananganda, nagdiretsudan iti kwartoda. Di da ka man lamatulungan. Bayamon kunakmat, tangiwat mo, amangan numangagda ka, kababain mat. Saan mo't ang mabalinti kastalatan, bakit? Adamot trabaho tayo amin Bayamon kunakmat, bayam nga aginanada, tamasapad nga agtrabaho inton bigat. Imbag kanyak, tadaak lang dito'y balay nga agbambantay iti store. Adamat baro akabalay yo? Asino nga'y dagijay? Kakabsat ko ina Ella. Makipagnaida ta sayang mat no agabang dapay laang. Kaya't damat timanggad dito'y syudad. Kakabsat mo gayam dagijay? Wen. Kat imbagman, takayat nila kay mo ang makipagnaad da? Impakada, kat imanugot mat. Nasayaat mat tapno adakad gadwayo. Wen dudwa kami mga rod iti asawa. Taawan mat anak ni. Makabulan mo't ang ngagtrabaho dagiti kakabsat mo. Awan la ka din ti maisir da para iti danom kan kuryente. Di makkel ti bil tayo, sipud addadan dito'y balay. Ano santa pay laang lakay? Uray kat damo pay laang mat abulan da. Inton sumarunon ton ti panang singir ko kadakwada. Anya? Kat no awan mat paggastusan da. Taol ti mo agpalingke kat datamot amin. Data ti gumatgatang iti kangkanin tayo. Ano sampay laang? Inton sumaruno abulan, dumawatakton iti sierda. Anya pa'y nga rod. Imbis ang makaurnong da tao. Saan mo? Takarkaro mo't ang magastusan ta. Apay nga'y akas tati itsuram ang nakatugaw dita. Mariribo ka nakmarod, Ella. Apay, anya ti problema? Ibagakan ka ngamawan sa bali apang ibagbaga am iti problema. Wen, si kamot. Amamunak matan.
Kasta ak mo't no adda problemak. Si kalaang mo't ti mangibagbagaak. Taawan mo't ti sabali ang mabalin ko akasaong. May papan iti panagnaed dagiti kakabsat ko dito eh. Taapay mo't. Mabainak amang ibaga itirik na kadakwada. Amangan no adda pa'y maibagada. Taapay. Anya nga min dagiti kayat mo nga ibaga, adi mo maibaga. Umuna, kayat ko nga ibaga at tumulong damat iti trabaho iti unag ti balay. Kas kumaagdalos kan aginnaw. Ngam apayadyak maibaga. May kadwa, agrek-reklamon ti asawak iti bilmi, gaputangim maton. Ay kat ibagam Rina. Nangro na ti maipapan iti gastos yung. Urayek latan nga agdwa bulan da iti trabaho da, sakon to ibaga. Rumbang laang Kan rumbang at tumulong da kada kayo. Sika tinaudi anang usar iti washing machine, Gordon. Apay anadadaal matan. Ha? Diyak amo amanang. Mabalintay mo't idiinusar ko. Imposible mat Siyak nga rod, tinang dadaal. Amangan mo't nudaanan manang. Iswa na dadaal. Barupay daytoy. Saan yun samot nga an-an na dan no usaran nyo? Gumatang kayo na iti sa balay, manang. Imbag ko mga rod, ano adda maigatang. Mangtad ka nga rod, iti igatang. Sikamat manang. Amumot amanula ang tisweldok. Di kalakat masyan kanya ko na kamsat mo. Tasyak pay lang mo, tipagdawatam iti maigatang. Kasanwa sana madadaal, katalo kayo amang us-usar. Sakit, sandangaan na dan. Talaga madadaal ah. Ay, nagrigat lakit ginti kastoy. Bayam, tamang kita iti agripir iti washing machine. Barang matarimaan da pay. Alaman nga rod lakay, barang basbas iti magastos, ngam ti gumatang iti baro. Norin, si kaman mati agluto iti masidang. Sikan amanang, jak amo ti agluto. Anya, kasano no awanak nga agluto iti kanin tayo? Kasano kayo nga rudan? Di ijaya kunruar amangan. Kat sursurwam ti agluto Kasanon ton no adda bukod mo a pamilya. Saan mo nga ilutuan ti asawang? O di, mangpiliak iti lalaki analay nga agluto, tapno isunto ti paraluto. Ay, saan anasaya at day ta arason? Umay ka iji kusina, ta isuro kang agluto. Nabanogak manang, kayat ko ti agin na. Amumat nagmalmalamak anakatakder iti department store. Si kamot lang ti marigatan, no baybay amlatan nakasta ti aramiden dagiti kakabsat mo, Rina. Bay amlak ay takasaok to ida. Apay nga intuntupay laeng. Apay asaan nga itan? Kinapudno na, kaslang amin mabainak nga agunget. Amangan no adda maibagada. Wala nga abusado damat. Agan ano sakla ang lakay. Ngam no mapunwanak, agsao akton. Tay ko na akon bakit? No di ka agsao, saan nga agbaliw dagita kakabsat mo? Si Kati parigaten da. Maasi ka mo't adi tabagim. Bakit? Agreeing ka man? Bakit? Kaslan ni Gordon diag tok-tok-tok itay. Manang Rina! Oh. Lukatan tirwangan. Anyamot Iso ka pa iso. makadisturbo matititurog. Apay nga min anarabyan na nagawid. Ay, jak manam mo. Manang Rina! Lukatan tirwangan kunak. Ala. Ing kalukatanen. Kababain ka dagiti karuba. Manipod ita. Mangted kayon iti seryo iti silaw kandanom. Kastamutan iti makan. Anya? Ni, apay mo tan nga agsingir ka manang. Rumbang laang tamakipagnanaid kayo nga rod. Kan agsusweldo kayo mo. Angam, nagbasip mo ti sweldo mi manang. Basit, ngam adda paginom mo iti arak. Basta, manipod ita. Mangted kayo iti seryo. Kan tumulong kayo kadag iti trabaho dito unag ti balay. Agluto, aginnaw kan agdalos. No kastamit lang, nasaysayat langan nga agbiro kami iti pagabangan mi. Ungag paiso. Agbero kami langan iti pagabangan mi. Anya? Ti
Ti kabsat ko langan ani Rio ti makipagnaid kadata. Imbag dayjay, tanagagat iti trabaho iti unag ti balay. Sige alakay, basta saan kumamot nga agbalin apadagsen. Pagtalawak ano agbalin na padagsen. Sa anak mo't akaslaken ka, ngainan anusam dagiti kakabsat mo. Ita, si kapay ti dakas. Gimura pa'y kit din dagiti kakabsat ko kanya. Kapo iti panangibagak at tumulong da iti gastos kan trabaho. Bay, amida, tapno mariknada mo tirigat. Apay, nalakaaya ti agabang. Siya kung tagluto manang Rina. Ha? Sigurado ka? Amom ti agluto? Expert ta kadagita manang. Ay, imbag man. Siya kung ti makaamo kadagiti amin at trabaho diti balayo. Ay na, nagagat ka no kasta. Natural, tamakipag na naudakot nga rod. Ngam namalpas ko amin at trabaho. Rumwarak, tama pa nakagsapol iti pagsaya atak. Anya ngay apagsayaatan. Konforme dita amanang. No saan nga agpukis, agkulot, agunat iti buok, iti parlor, ti friend ko, abakla. Nadiskarte ka nga rod no kasta. Siyempre, amanang, kastapulan at talaga ti diskarte. Idi pa'y la kumaan nakipagnaid kadata ti kabsat mo. Nagnamaya kita. Gapo ta isumot din amin ti agtrabaho iti trabaho. Nairwaman iti trabaho iti balay. Tagmay may salakit nga rod, akabsat mi a babae. Ay na, no kasta kumamot dagiti kakabsat ko. O di nagmayat ko ma. Bayamida nga agabang, bakit? Tapno ammuda tirigat. Tikunada, nalaka. Saan da makasursuro no kaasyam ida akanayon? Manang, ada tao ijerwar. Kabsat mo kanumot. Saan ko pa'y apinaunag? Taama nga nagtatakaw. Gordon ka no tinagan na. Wen, kabsat ko. Sige tarumarak. Agiddantan arumwar manang. Agi samsampayak ngamin kadagiti na baak, idi sumungan ti kabsat mo. Agong ungat, idi jaklukatan ti gate. Kasta ka di. Ala, mapantangarodan. Manang, asino day ta akabalayo nga aging lalaing? Saan kid din amamati akabsat nak? Katulong yo ka de. Pagsasawa man. Oy, saan man akasta ti panagsasaong Gordon? Kabsat ni Jason data. Katulong nga awan sweldo na. Gapo ta iso amin ti agtrabaho dito'y balay. Ngam saan adumaw dawat iti sweldo na. Nangag mo, ti ko na ti kabsat mo? Kasano? Kat saan mo matalukatan tigate? Apay, agrup-rupak ay ang agtatakaw. Malahusto daytan. Oh, anya ti masapol mo, Gordon? Di na kanipastrakan, manang. Ala, umunog ka. Ita, anya ti masapol mo? Binaunak ni manang no rin, manang. Tapno damagag ka no, numabalin mi pa'y ti agsubli dito balayo. Anya? Kasanong agsubli kayo, kat addan ni Rio iti may sa akwarto? Pimanaw kayo lang arudan? Ita, agsubli kayo manan? Narigat mo't gayam ti agabang, manang. Talaga mo't. Day tatirumbang kada kayo, tapno makasursuro kayo. Alan na, manang. Agsubli kami ka ni manang no rin. Pasensya kayon, ngam di kay kayatan nga agnaed ditoy. Anusan nyo ti agabang kinino rin? Agtinulong kayo iti gastos. Oh, apay asikamot ti simublat nga imay. Tapno umayak ko maagpakpakaasi manang agsubli kamin. Pasensya kan no rin. Ngam kas itinakunak kin ni Gordon. Saan kayon nga alaan ditoy? Jak kayatan nga agnaed kayo ditoy balay. Papanawa mo day jay akabsat ni Manong Jason manang. Tada kami manantiag na ditoy. Anya, apay ko mapapanawag kat naggagat. Iso amin tagtrabaho dito unag tibalay. No kasta, napatpatag day jay akabsat ni Manong Jason. Ngamda kami akakabsat mo manang. Saan akasta? Ngam saan kayo mat ngamin apinapanaw? Ngam apay apimanaw kayo? Itataadan ka duami, agsubli kayo, kat kayat yo, apapanawa? Manang. Numarigatan kayo iti gastos dito'y syudad, at damat di balay iti probinsya. Mabalin nyo ti agsubli nga agnaed ijay.
Saan matkit di ang nagimula itigura dagiti kakabsat ko kanyak, Mr. Lonely? O may dalat tagpaspasyar dito'y balay. To'y pagayam mo, Rina. Agyaman pagayam Rina, iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, rumbeng laeng nga ikam iti leksyon dagiti kakabsat mo. Saan nga iti agnanayon ket mangnamnamadaken ka? Nasken at tumakdardamet iti bukod da asaka, tadadakkel dametten. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Rina. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.